Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj cov ywg los yog tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua no na yom. Hnub no ces kuv tus me txiv tsev peb ua tau ob peb hnub no lawm, kuj tsis yog hnub no thiab, yog tau ob peb hnub no ces zoo li peb kuj mus thaij thaij movie thiab ces tsis tau los mus tsom Me Nij seb ob peb hnub no lawv ua lab Me Nij lub tsev li cas lawm na yom. Ces hnub no kuv tus me txiv tsev wb kuj thaij nees ces peb mus thaij movie los txog rau ntawm Hmoob Hais yom, los mus saib Me Nij lub tsev seb lawv ua tau li cas lawm thiab seb ob peb hnub no ne lawv ua puas tau tiav li cas na yom. Es muab tsom tsom rau nej sawv daws tau saib na, nej sawv daws ho npaj siab ces caum nrog kuv tus me txiv tsev wb mus ua ke thiab os. Ob peb hnub ntawd wb tuaj ces lawv tab tom thauj av tuaj yuav npaj ua na yom, ces peb ho pais thaij movie tau ob peb hnub no li hais thiab ces tsis tau tuaj lawm. Ces tsis paub hais tias yog lawv thaij tiav, lawv ua tiav lawm los yog tsis tau na. Ces hnub no wb los ncaj no ces wb yuav mus saib thiab yuav muab tsom rau nej sawv daws tau saib hais tias lawv ua tiav lawm los tsis tau no thiab. Tsis tag li ntawd yom, uas kuv yuav los teb cov phooj ywg sawv daws nug noog thiab yom, ces kuv yuav los teb kiag rau Khis no na yom, kuv yuav los teb kiag rau Khis no hais tias muaj dab tsi thiab muaj coob coob leej xav xav paub txog ntawm Me Nij thiab Looj nkawd yom, coob coob leej xav xav paub, ces kuv yuav los muab teb kiag ua ib Khis no rau nej sawv daws na. Txawm teb tau li cas los sawv daws ho zam lub txim thiab ho txhob xav txog twg thiab na. Muaj cov coob tus na yom, wb cov dab tsi ne, cov phooj ywg coob coob tus nyob rau teb chaws Amelikas, teb chaws Nplog no tib si yom, sawv daws kuj nug hais tias lawv xav paub kom wb mus xam phaj txog rau ntawm Me Nij tus hluas nraug hu Looj no ne yom. Ces kuv hais no rau nej sawv daws na yom, yog kuv hais ntawd uas lub neej no nkawd yeej tau ua nkauj ua nraug zoo zoo li sawv daws paub paub tiag los lawm, tab sis thaum uas ib tug nruam sim kiag lawm no ces kuv kuj, nej qhov nej nug ntawd los yeej zoo tshaj plaws na yom, nej nug nej yeej xav paub thiab. Me Nij yog ib tug tib neeg zoo zoo rau sawv daws yom, ces nej yeej xav xav paub txog nej thiaj li nug nug, tab sis kuv muab tham rau nej sawv daws hais tias ib qho tej zaum nkawd ua nkauj ua nraug zoo zoo, qhov no yog yus xav xwb na yom, kuv xav ntawm kuv tus kheej xwb, kuv tsis tau yog hais tias Looj hais li ntawd es kuv yuav hais li Looj hais los yog sawv daws hais li ntawd kuv yuav hais li ntawd yom, kuv hais raws qhov tseeb xwb thiab xav ntawm qhov ntawm kuv xav tawm es kuv hais ntawm kuv xwb yom. Kuv xav hais tias hluas nkauj hluas nraug thaum uas nws tuaj dai ncuv li no yom, lawv tsis tuaj lawm, ces yog thaum uas nws twb muab zoo li twb muab Me Nij mus tso muaj chaw li no lawm es ho wb rov qab mus noog txog ntawm uas Looj los kuv ntseeg hais tias lawv tog Hmoob Yaj los lawv yuav tsis pub noog lawm na yom, lawv yuav tsis pub noog lawm vim rau qhov tias lawv los lawv yeej, yus xav tias tej zaum hluas nkauj hluas nraug thaum tuaj dai ncuv lawv twb tsis tuaj yom, ces thaum nws nruam sim li no lawm ces tej zaum lawv twb ho muab ua neeb pauv npe tej tag lawm los kuj tsis paub los xyov yog lawv li cas lawm ces tej zaum wb yuav mus xam phaj tsis tau txog ntawm Looj rau nej sawv daws na yom. No es kuv kuj tham ib qho tias kuv yuav mus xam phaj no tab sis kuv xav hais tias tej zaum kuv yuav mus xam phaj los ntshe nws yuav tsis zoo na yom, yuav tsis zoo rau kuv los yog kuv kab tias yuav zoo rau sawv daws tab sis yog sawv daws xav paub lawm ces yog kuv mus xam phaj ces nws yuav zoo rau nej cov sawv daws saib yom, tias qhov tseeb yog li cas tiag tab sis kuv xav tias yog kuv mus lawm no ces ntshe nws yuav tsis zoo rau kuv yom. Yog tus nkag siab ces tej zaum tsis luaj li twg tab sis yog tus tsis nkag siab no ces kuv ntseeg hais tias nws yuav tsis zoo na yom, nws yuav tsis zoo rau, qhov tsis zoo no vim li cas ho tsis zoo yom, qhov tsis zoo no nws yuav tsis zoo rau qhov hais tias tej zaum mas lawv twb tsis xav pub kom uas muaj neeg paub txog lawv tus neeg lawm yom, tab sis kuv ho pheej tseem pais kua lawv tus neeg no na yom, ces lawv yog pheej tseem pais cuam tshuam lawv tus neeg no na yom, ces lawv yuav muaj qhov tsis zoo siab rau kuv na yom, lawv yuav muaj qhov nyas siab rau kuv, tsis zoo siab rau kuv na yom, ces kuv thiaj li tsis pais xam phaj txog rau ntawm Looj na yom. Es muab tham tham qhia rau nej sawv daws thiab. Hais txog ntawm qhov uas nej muaj cov sister nyob rau teb chaws Amelikas yom, los yog wb cov fan nyob rau teb chaws Amelikas yom, nej noog txog qhov ntawm uas lawv puas muab me nij txoj saw rau me nij tus me ntxhais yom, ces kuv los teb rau nej sawv daws na. Qhov ntawm txoj saw no ces wb tsis paub na yom, wb tsis paub, wb tsis paub thiab. Ua li hais ntawd, lawv ua tiav li no lawm ces wb tsis xav pes kuas txog lawv lawm yom, wb tsis xav pes kuas txog lawv lawm ces wb tsis tau pais noog na yom, wb tsis noog thiab wb tsis tau mus xam phaj hais tias lawv puas muab me nij txoj saw rau me nij tus me ntxhais yom, wb tsis noog na, wb tsis noog thiab wb tsis kuas lawm. Ces peb tsuas sawv daws pom thiab paub li lawv muab tso hais tias lawv tsis kam no xwb na yom, lawv tsis kam lawv tsis muab no xwb ces qhov tsis kam thiab tsis muab no vim li cas kuv ho los hais tau tias tsis kam tsis muab yom. Wb pom lawv muab thaij tso TikTok los lawv muab tso rau saum Facebook no los yom, ces wb pom li nej pom thiab wb paub li nej paub thiab xwb os. Es txawm kuv ho los teb li no xwb los tsis muaj pom muaj ntsis li no los sawv daws ho zam lub txim pub na. Kuv ntseeg tias nej yeej nkag nkag siab ib yam li kuv thiab. Qhov ntawd uas muaj cov noog, muaj cov sau ntawv hais tias ua li cas me nij tuag nej pab nyiaj ntau npaum li cas rau me nij es nej pheej muab me nij tsom li no ne yom, es nej xav li cas no na yom. Ces kuv qhov no ces kuv yuav los teb rau nej sawv daws. Qhov ntawm no ces kuv hais rau koj tias qhov peb los tsom tsom nws li no vim peb hlub peb tshua txog nws, tsis yog peb los ua kom peb tau nyiaj rau saum YouTube no na yom. Peb hlub peb tshua txog nws, peb txawm tsom nws los peb yeej tsis tau nyiaj ntau npaum li twg yom, peb yeej tsis tau dab tsi, tab sis mas peb hlub peb tshua nws na. Me nij yog ib tug tib neeg zoo zoo rau kuv tus me txiv tsev wb thiab yog ib tug tib neeg muaj muaj nuj nqis rau peb uas peb cov Hmoob Nplog thiab yom, muaj nuj nqis rau uas tus neeg nws tsis tau muaj kev vam txog me nij ces tej zaum tsis muaj nuj nqis, tab sis tus neeg muaj muaj kev vam li wb no lawm nws ces muaj nqis rau peb sawv daws os. Ces kuv thiaj li muab nws tsom tsom li ntawd thiab. Peb txawm yuav tsis pab ntau, peb Hmoob Nplog ces peb yeej txom txom nyem yom, ces peb yuav tsis muaj pab ntau rau me nij, tab sis peb yeej pab li peb pab tau thiab muab li peb muab tau thiab na. Nej sawv daws txawm ho los teb tau li no xwb los sawv daws ho zam lub txim pub thiab ho txhob xav txog twg thiab na. Zam lub txim pub rau peb sawv daws thiab os. Sij hawm ces peb tuaj txog lawm na, peb tuaj txog kiag lawm, muab tso tso rau nej sawv daws tau saib os. Peb nqis mus sab nraud mam muab tso lawm na. Tuaj txog lawm ces na, txhob tsuj saum koj. Tuaj txog lawm ces los muab tso tso rau nej sawv daws tau saib na. Niam hluas me nij ces ob hnub no ces lawv cov txiv ntxawm lawv kuj tuaj ho muab koj koj los yog ua tau ob peb hnub no ces kuj ua laib li no lawm thiab na. Nws lub tsev ces kuj ua tau li no lawm thiab os. Hnub no ces peb ho mus thaij movie los ncaj no ces los muab tso tso rau nej sawv daws tau saib yom. Muaj ib txhia lawv kuj xav xav pom xav xav paub txog thiab yom, ces lawv kuj nug nug hais tias ua li ne, me nij lub tsev ob peb hnub no nej ho ua li cas lawm thiab lawv ho ua tau li cas lawm. Es peb xav pom nej tsom thaum pib mus kom txog rau thaum xaus hais tias thaum ua tau kiag lawm nws ho zoo npaum li cas no na yom, thiab pom ua tiag los yog dag no na yom. Ces muab teb teb rau nej sawv daws los yog muab tso tso rau nej sawv daws tau saib hais tias lub tsev ces lawv yeej ua tiag tiag na yom. Ua hais sawv daws tus tsis hlub tsis tshua los kuj tsis hlub, tus hlub hlub tshua tshua los yeej hlub hlub kawg nkaus li. Ces lawv kuj los muab muab ua tau li no lawm thiab na. Lawv los muab tau li no, lawv tiv ka laus zoo zoo tas zog na, lawv tiv ka laus zoo zoo tshaj plaws li. Lawv tiv ka laus zoo zoo tas zog li. Peb ces ob peb hnub no ces nej sawv daws nug nug kawg li yom, nej sawv daws nug nug nej xav xav kom es peb tuaj tsom rau nej sawv daws tau pom hais tias zoo li cas lawm. Tab sis ua kom hais wb ces khwv khwv thiab ces niaj hnub niaj hnub pem thaij movie thiab xwb na. Niaj hnub niaj hnub mus thaij movie thiab xwb ces hnub no peb ho pais los ncaj rau ntawm no mus thaij tiav ntxov zog. Hnub no peb mus thaij peb tsam movie tiav ntxov ces peb thiaj li los ua ncaj no ces los muab tsom rau nej sawv daws tau saib hais tias lawv kuj yeej ua tiag tiag thiab na yom, yeej ua tiag tiag. Cov dab laug los yeej lawv yeej hlub hlub me nij, lawv yeej sawv daws hlub hlub thiab na yom, cov nus lawv los hlub hlub thiab ces lawv yeej tuaj nyob zov zos. Es lawv ua ua twb ho laib li no lawm thiab na, lawv twb los ua laib li no lawm thiab, muab tsom tsom rau nej sawv daws tau saib os. Tej zaum tag kis ib hnub xwb ces tiav lawm na, tej zaum tag kis ib hnub xwb ces tiav lawm. Zoo nkauj kawg li. Nkawd me nij muaj cov phooj ywg nyob rau sab teb chaws Amelikas mas hlub hlub me nij kawg li mas noog noog tshaj plaws li os. Tus hlub hlub nws li cas los muaj tag li na. Muab tsom tsom qhia rau nej sawv daws hais tias yeej es nim no yeej ua laib lawm tiag tiag li na, yeej ua tiag tiag thiab. Yeej tsis dag li, yeej ua tiag tiag thiab. Ua kuas ib txhia nug nug hais tias tuag tiag los tuag dag yom, peb yeej muab tsom tsom qhov thaum nws xiam ntawd los tag los rau tam sim no los tseem muaj cov pheej nug qib qees li ntawd na yom, tab sis kuv qhia ncaj ncaj tias tuag tiag tiag li, yeej tsis yog dag li na, yeej tuag tiag tiag thiab. Qhov peb muab tsom tsom no ces yeej muaj tseeb tiag tiag li na, yeej tsis yog lav tso li os. Muab tsom tsom rau nej sawv daws tau saib li no thiab. Ua txawm tsom tau li cas los sawv daws ho zam txim pub thiab ho txhob xav txoj twg thiab na. Ua neej nyob los nws yeej yog ib tug tib neeg zoo zoo thiab, ces nws txawm mus rau nim no rau dab lawm los lawv yeej tuaj ua kom tau lub tsev zoo zoo rau nws nyob thiab, tuaj ua kom tau lub chaw zoo zoo rau nws na, es nws nyob du lug lug li os. Nws lub tsev nyob rau saum yaj ceeb no thiab na. Muab tsom tsom rau nej sawv daws tau saib os. Sawv daws mas nim los nyob pab lug pem no, los nyob pab lug qhov no. Coob coob kawg nkaus li na. Me nij lub tsev no ces sab no yog sab laug na yom, sab laug. Ces koj tes tiag tim no, sab laug na yom, tes tiag lub roob tim no. Ces ko taw na yom, taub hau ces tiag lub roob pem no na, lub roob ces pem qab no yom. Ces nws kuj zoo zoo kawg li thiab os, kuj yeej zoo zoo kawg nkaus li. Ho ko taw no ces pas tiag rau lub roob Phuv Kuj na, ko taw mus tiag roob Phuv Kuj, ces yeej zoo zoo tshaj plaws li na. Thiab yog ib qhov chaw dav dav uas tib neeg nyob coob coob tshaj plaws na yom, tsis yog me nij ib leeg xwb. Tib neeg nyob coob coob nplawg pem ntias li no na, tib neeg nyob coob nplawg pem ntias no thiab tib co lawv ua vaj ua tsev zoo zoo li os nyob hauv nroog xwb na. Muab tsom tsom rau nej sawv daws tau saib os. Qhov no ces yog qhov lawv yuav rho daim duab. Daim duab no lawv yuav rho cov duab es lawv muab coj pais lo rau daim kaus los los tsis yog ne yom? Tim daim ntawd puas yog? Lawv twb mus ua laib los thiab los? Tseem ua puas yog? Ces qhov ntawm no ces yog lawv yuav rho daim duab na. Hlub me nij, hnub no peb tuaj saib koj, tuaj saib lawv ua koj lub tsev, tuaj saib cov txiv ntxawm lawv ua koj lub tsev, twb yuav tau lawm. Peb nco nco koj kawg li, mus ntim ntsej ntim muag ploj ntais lawm tau ob peb hnub no niam hluas me nij. Niam tsis pom qhov twg tsis los qhov twg los. Peb mus thaij movie txog tim koj lub tsev, koj lub tsev niam phob xuav lawm xwb. Peb mus thaij movie rau tim Khuv Xim nkawd lub tsev na, rau tim Zeb Khab nkawd lub tsev, ces peb mus saib koj lub tsev ces niam phob xuav lawm xwb me nij. Qhov rooj kaw nti, niam phob xuav lawm xwb, tsis muaj neeg nyob li, yuav tag peb tuaj tuaj li lawm. Peb sawv daws nco nco koj kawg li na. Nej ua tau tsawg hnub no ne? Tau peb hnub puas yog? Ua zoo zoo li no tag nyiaj ntau yom? Ntshe tag ntau thiab ntag os, rau qhov tias tim kaus los zoo zoo li no mas yuav tag nyiaj ntau zog. Qhov niag no nws puas ua ob niag ib yam niag ntawd? Tsis ua lawm. Zoo nkauj kawg. Zoo nkauj kawg thiab. Lub tsheb ntawd yog nws tus nus nkawd puas yog? Lub tsheb pem no ces txawm yog nws tus nus nkawd na, nws tus nus nkawd caij nws lub tsheb tuaj ua zov lawv ua nws lub tsev na. Lawv yeej hlub hlub ces lawv yeej tuaj nyob rawv li no zov. Muab tso tso rau nej sawv daws tau saib na. Peb ua neej nyob ces tos luag tej laus tias ua neej tsis pom txoj hmoo. Hluas hluas npaum li twg los txog yus hnub mus lawm ces yeej mus tiag tiag li na. Kuv mus saib lawv kom muab daim duab coj los tiv ntawm no kom kuv mus nrog saib daim twg haj yam. Lub qaum tsev ces lawv ua li no na, lub qaum tsev ces lawv ua li no. Zoo nkauj tshaj li os niam hluas me nej. Zoo nkauj tshaj li, yus ua neej nyob los yus yeej nyiam nyiam zoo tshaj plaws li ces yus mus rau no sab ntsuj plig lawm los lawv yeej ua zoo zoo rau koj kawg li os. Koj cov me nus yeej ua zoo zoo rau koj tshaj plaws li. Ua lub tsev zoo zoo rau koj, ces koj nyob los koj yuav nyob nyob xeeb li thaum koj nyob saum neej no. Nag los los yuav tsis ntub koj, tshav tuaj los yuav tsis kub koj me nej. Hnub no ces peb mus thaij movie ib hnub no los ces peb los ncaj no ces peb los saib koj na. Koj cov fees mas nco nco koj kawg li thiab, koj cov phooj ywg mas nco nco koj kawg li. Los xav xav pom seb koj lub tsev ua li cas lawm thiab. Ob peb hnub no mas lawv noog koj kawg li os. Ua tag kis ib hnub ces laib lawm yom. Kuv tus me txiv tsev thiab, kuv tus me txiv tsev thiab me nej tus dab laug thiab, lawv kuj ob peb leeg thiab na. Wb ces wb nyuam qhuav tuaj xwb tab sis lawv cov no ces dab laug lawv yeej tuaj nyob ib hnub no lawm thiab. Ob peb tug txiv ntxawm ua ces lawv rau rau siab thiab ces twb yuav tau. Daim niag duab nej muab rau Nyab Laj ua los? Ua los kiag daim niag koj loj ntawd mas ntub nag los thiaj tsis puaj. Zoo li kuv txiv daim niag peb ua thaum ntawd ruam ruam thiab muab coj mus ua es dhos daim niag iav na yom. Ntub nag ces puaj tag dawb tag li os. Puaj tag dawb tag li lawm. Ob peb leeg coob coob mas tau tau luag kawg li. Tsom rau nej sawv daws tau saib. Peb los saib saib ntawm nej li no ces peb yuav pais los niam hu me nej. Hnub no peb mus thaij ua movie los ncaj no ces peb los saib koj. Los muab koj lub tsev tsom tsom rau sawv daws saib hais tias lawv twb tuaj ua tau li no lawm twb yuav laib no. Es yeej ua zoo kiag li lub es peb pom lawv muab tso tso rau hauv YouTube es sawv daws cov sponsor sawv daws nyiam nyiam tias kom ua lub zoo li no no na, ces ua laib yog kiag li nej lub nej hais lawm os. Zoo nkauj kawg nkaus li os. Cog kiag ob peb tsob paj rau sab nram no thiab ces zoo nkauj tshaj plaws li lawm na. Muab tsom tsom li no rau nej sawv daws tau saib thiab tso rau nej sawv daws tau pom tias twb ua yav tiav tej zaum tag kis ib hnub xwb ces tiav lawm thiab. Lawv zoo zoo nkauj tas siab li na. Nyob sib ze kawg li. Nyob sab plaws li. Peb yuav npaj pais na, peb yuav npaj pais lawm. Muab tsom tsom li no rau nej sawv daws tau saib los yog nej sawv daws tau pom. Nej sawv daws pom lawm los ho txhob xav li cas thiab na. Zoo nkauj tshaj plaws li. Zoo nkauj tshaj li na. Ua tau dav dav kawg li lawm, koj tib lub me tsev koj mas zoo zoo nkauj dav dav tshaj plaws li na. Dav dav tshaj plaws nyob kawg li os. Tsom tsom no rau nej sawv daws tau saib na. Kuv tus me txiv tsev peb yuav npaj mus lawm thiab ces nej sawv daws ho caum caum nrog peb mus ua ke os, nrog wb mus tsev ua ke na. Tam no ces peb kuj mus saib niam hluas Me Nij los na. Peb kuj mus saib niam hluas Me Nij los lawm thiab ces peb ho yuav npaj los mus tos Lem lawv dua ne yom. Tej zaum wb tshuav ib ob tsam movie thiab ces wb yuav los mus thaij movie rau Lem nkawd thiab ces peb yuav pais lawm tos na, es muab tsom rau nej sawv daws tau saib thiab. Wb ho mus tsom ces lawv twb ua yuav tiav na yom, lawv ua yuav tiav kab hais tias lawv rau rau siab thiab ces kab hais tias lawv ua hnub no ib hnub, tej zaum tag kis ib hnub tej zaum li cas los yeej tiav na yom, li cas los yeej tiav rau tag kis lawm. Ces cia kiag kom lawv ua tiav tiav kiag wb mam rov qab tuaj muab tsom ib zaug zoo zoo rau nej sawv daws tau saib hais tias nws zoo nkauj npaum li cas no na yom, nws zoo nkauj npaum li cas thiab nws ho haib npaum li cas no na yom. Ces tag kis tej kuv mam rov qab tuaj muab tsom rau nej sawv daws tau saib. Ho tag kis txawm tsis tau tuaj los hnub tshiab tom ntej no kuv mam tuaj muab tsom rau nej sawv daws tau saib na. Kom cov tsis xav paub nws los yeej muaj cov xav xav paub nws lub neej los yog nws lub tsev no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus hais tias ua tau zoo li cas los yeej muaj na yom. Muab tsom tsom li no rau nej sawv daws tau saib na. Nej ho los mloog kuv tus me txiv tsev tham me ntsis ntawm qhov uas lawv sawv daws nug nug hais tias ua li cas nej ho tsis hais, es ua cas Looj muab tua tuag kiag, Looj muab coj mus ua ntog tsheb tuag kiag li no nej ho tsis hais, es cas zoo Ntxawg Muas ne, yog Ntxawg Muas, yog Hmoob Meskas ces twb rov qab raug kaw li Ntxawg Muas lawm no yom, yog Hmoob Meskas ces twb rov qab raug kaw li Ntxawg Muas lawm. Es ua cas nej cov Hmoob Nplog tsis ncaj ncees li, es Looj thauj mus ua tuag li no los nej ho tsis muab Looj mus kaw no na yom. Ces nej ho los mloog kuv tus txiv tsev tham na. Li ntawd na, li ntawd ces kuv los tham peb los rau cov phooj cov ywg los yog cov nkauj cov muam nyob thoob plaws lub qab ntuj no yom thiab. Nim no nej kuj xav paub ces kuj tuaj mus ces muaj lus kuj tus nus kuj los tham nrog wb thiab yom, tab sis mas tus nus tuaj zov lawv ua Maiv Nis lub tsev ces nws kuj tham tias qhov liab ntawm uas Looj ces lawv yeej tham lawm, tab sis mas rooj plaub no ces Looj rooj yog rooj thib 10 thiab dhau qhov ntawd qhov lawv tsis tau ntes Looj kaw no ces hais tias Looj tseem raug mob ces lawv thiaj tsis tau ntes xwb. Ces yog kab tias yog Looj qhov mob ntawd zoo lawm no ces lub txim kaw lawv yeej tseem yuav kaw no na, lawv yeej yuav kaw. Ces hnub twg tias Looj yeej zoo lawm no ces tas luaj lawv yeej tseem rov qab hu cov dab laug mus ces lawv muab Looj yeej mus kaw no ces lawv yeej npaj siab hais tias nim no Looj yeej muaj lub txim kaw nyob rau hauv tas luaj lawm, tab sis nim no Looj raug mob lawm es lawv tsis tau kaw xwb no na yom. Ces sim cia peb saib lawm tom ntej seb uas nim no puas yuav kaw tiag los tsis kaw na. Qhov no ces yus kuj tsis paub yom, tsuas hnov lawv hais xwb. Dhau qhov ntawd los nim no wb kuj ho tsis yog uas yus plaub yus ntug ces wb kuj ho tsis tau mus nim no noog Looj cas los muaj yom, ces tej zaum wb kuj ho tsis mus nrog Looj tham na yom. Yog hais tias yeej yog yus cov neeg no ces tej zaum yus yeej muaj thib yuav mus tham, tab sis lawv phub kiauj ua li lawv hais uas lawv tsev neeg twb zoo siab lawm ces peb ho yuav mus xam phaj los cuag nkaus peb yuav mus nrhiav plaub los yog nrhiav teeb meem rau teb chaws hais nws thiab pob los yog yuav ua rau lawv xeem Hmoob ntawd lawv tsis txaus siab rau wb qees thiab yom. Ces li ntawd ces wb thiaj tsis tau mus txhob zam txim pub na yom. Txhua leej txhua tus yeej xav kom wb pais kawg tab sis mas wb ces wb kuj xav tias wb mus los yeej zoo rau txhua leej txhua tus kawg tab sis tej zaum lawv ho yuav tsis txaus siab rau wb qees kuj muaj yom. Ces lawv twb cov tswv ncuab los yog cov xoo faij ntawd los twb zoo siab lawm ces wb kuj tsuas paub li nej sawv daws paub thiab xwb es nej ho zam lub txim pub na. Ua lub pais tom ntej no seb lawv puas ho yuav muab Looj kaw li cas no los lawv tsis kaw los lawv sib txaus siab lawm los yus kuj tsis paub, ho lawv hais tias kaw no los teeb meem nyob ntawm lawv ces peb yeej tsis pom qab yuav mus cuam tshuam rau na. Es muab tham tham li no rau nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws nyob sab tim ub sab tim no na yom. Ua lub pais muab tham tham rau nej sawv daws paub tias tsuas tus nus tawm los tham li ntawd rau wb xwb es wb yeej tsis paub li thiab, wb tsuas paub yam li nej paub xwb na yom. Ces muab tham tham li no rau nej txhua leej txhua tug, muaj dab tsi no los peb mam saib lawm tom ntej seb ho txog kawg seb ho yuav zoo li cas na. Li ntawd na, li ntawd nej sawv daws los txhob xav li cas thiab na yom. Ua li hais kuv tus txiv tsev hais li ntawd los yeej yog. Ok, wb tuaj tom no ces wb kuj tuaj ntsib kiag rau me Nij tus dab laug na yom, tus dab laug uas me Nij los nrog nyob thaj av ntawd na yom. Ces nws kuj, wb tsis muab xam phaj na yom, qhov no tsis yog wb tsis xam phaj, wb tsis xav muab xam phaj, wb nrog nws tham ncauj dab ncauj lus xwb yom, wb tsis xav muab xam phaj vim rau qhov hais tias lawv twb chim chim siab los yeej muaj yom, yuav ho tseem muab lawv xam phaj li no thiab no ces kuj ua tau ib qho rau lawv muaj kev xav li cas rau yus thiab na yom. Ces wb thiaj tsis xam phaj nws na yom, ces wb nrog nws tham ces nws kuj ho tham li kuv tus me txiv tsev tham ntawd thiab, nws kuj hais tias leej twg xav paub txog me Nij rooj plaub no ces nws tsis zoo li, nws tsis yog tias nws tsis muaj lub txim kaw, nws yeej muaj lub txim kaw tab sis Looj uas tas nplua yeej nim no hu kom Looj mus ces lawv kaw xwb tab sis mas nim no ib yam li hais tias Looj ho raug mob na yom, Looj raug mob sab thiab hnyav thiab. Kuv kuj nug kiag tus dab laug yog tias raug mob hnyav no ne yom, raug mob hnyav ces yuav tsum tos Looj qhov ntawd zoo ces lawv mam rov qab hu Looj pais na yom, ces mam rov qab mus tham me Nij nkawd cov lus no no na yom. Ces me Nij nkawd rooj plaub no no ces muaj cov xub mus ua ntawv tuaj ua plaub rau tom no lawm, ua ntej lawm 10 rooj ces cuaj rooj ces nkawd rooj yog rooj thib 10 no ne yom, nkawd rooj yog rooj thib 10 no ces nkawd rooj lawv tsis tau tham li no na yom, tsis tau tham ces lawv tseem yuav tos Looj zoo tso mam li tham no ne yom, tham tos Looj zoo tso mam tham. Ces yeej yuav kaw, tsis yog tias tsis kaw, yeej yuav kaw yom. Tsis hais Hmoob Meskas Hmoob Nplog los yog lub txim tuag lawm ces yeej muaj nab thib kaw na yom, yeej muaj thib kaw, koj txawm theem taub hau lawm los koj yeej muaj thib kaw na. Tus dab laug kuj ho tham tau ib lo hais tias leej twg xav paub txog ntawm uas me Nij thiab Looj nkawd rooj plaub no ces sawv daws kuj so so ntawv cem cem nkawd li ua li no thiab no yom. Ces leej twg xav paub txog nkawd rooj lus no no ces kom nqis kiag los nrog lawv, yog nyob teb chaws Nplog no los nce kiag tuaj Xeev Khuam no tuaj nrog lawv tham los tau yom, es thiaj paub qhov tseeb. Yog nyob rau lub teb chaws twg los yog xav paub lawm lauj no ces kom uas nqis kiag los nrog nkawd tham no na yom, los yog nce kiag tuaj Xeev Khuam no tuaj nrog nkawd tham es thiaj paub qhov tseeb hais tias nkawd rooj plaub yog zoo ntawd na. Muab tham tham rau nej sawv daws li ntawd. Wb kuj ho mus saib niam hluas me Nij los lawm thiab ces wb kuj mus ntsib sawv daws los pais pom me Nij lawm ces kuj zoo zoo siab thiab. Nws lawm tau ob peb hnub no nws thiab na yom, ces wb mus saib nws los lawm na. Kuv tso rau nej sawv daws tau saib thiab. Txhais tso tau li cas los sawv daws ho zam txim pub thiab. Ua li hais ntawd thiab ne yom, nws tus nus kuj ho tham li kuv tham ntawd thiab ces wb tham li nws tus nus tham thiab xwb, kuj tsis paub tsis yog kuv wb los wb paub li nej paub, nej los nej paub li wb paub thiab xwb yom. Ces tej zaum qhov tseeb tej zaum yog li qhov nws tus nus tham ntawd lawm thiab. Nej sawv daws los ho txhob xav li cas thiab na, txhob xav li cas thiab, ho txhob xav txoj twg rau wb thiab os. Txawm muaj dab tsi los cia lawv ua kom tiav kiag, kuv tus me txiv tsev mas rov qab tuaj muab tso ib lwm rau nej sawv daws tau saib txuas ntxiv thiab na, hais tias nws ua tau zoo li cas thiab ho zoo nkauj npaum li cas thiab, puas zoo li qhov nej lub siab xav thiab no na. Es zoo zoo siab kawg li os, zoo siab tshaj plaws li na. No txawm wb ho muab tso tso li no los sawv daws ho zam lub txim pub thiab, ho kuj ho zoo siab ua tsaug ntau rau cov uas tsoom saib sawv daws kuj ho caum caum wb mus saib niam hluas me Nij lub tsev thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab na. Ua tsaug ntau tshaj plaws nej lub me sij hawm muaj nuj nqis os. Peb mam sib ntsib dua daim clip tshiab tom ntej no nawb.